idam tang thangniphai kebroni Assam cabinet amelong Assam motor vehicle rules surhini ra ke thomalong aron troxer kebra photeng mesi gari wek nang popu Assam chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma tum lamrai entanglo cabinet ame pen gari kevek aron rar tum khroy nang neprang sarkar tum rar tum pen nikre pho pharman karju padu ponji pusi cabinet amelong lamrai en ponlo cabinet amelong toar krong pli mate 4-way lapen toar krong ni mate 2-way toar long gari kevek nangji apathak lardak pen jong pon tanglo ame thang jong gari toar krong pli along pharo isi km/h lapen kapre ka toar long troxir kep km/h si pachat long chochi lason se beha ke klemi akyong nae bangner kep ke jang ka chatha bona gari toar krong pli along trokner kep km/h lapen kapre ka toar long trok kep km/h wek nangpo hormu ke roi gari toar krong pli along trok kep km/h lapen kapre ka toar long phokep km/h si wek long chochi lapen adang hini mate bike atum ke toar krong pli along trok kep km/h lapen kapre ka toar long ke phokep km/h si wek long chotpo lapen adang ke thoma gari toar krong pli along ke kep km/h lapen kapre ka toar long ta kep km/h si wek long chotpo pusi Assam cabinet amelong lamrai teng ponlo